Immortalisé par Rabelais dans Gargantua, le château du Rivaux trône fièrement au milieu d'un parc de 6 hectares. Ces jardins, véritables écrins pour cette perle architecturale des XVe et XVIe siècles, recensent une variété considérable de plantes et de fleurs. Une histoire de passionnés pour le couple Legnaud, propriétaire des lieux depuis 15 ans. Ce château, c'était un véritable coup de foudre pour Éric, mon mari et moi-même. Et c'est pour ça, à partir de ce coup de foudre, lorsque j'ai commencé à recréer les jardins, que j'ai pensé qu'il fallait évoquer les légendes, les contes, toutes ces histoires magiques qu'on raconte aux enfants et qui pour moi étaient devenues la réalité. Ainsi, la forêt enchantée ou encore le petit lutin, tels sont les noms des sentiers où chaque visiteur peut vagabonder à la rencontre de créatures drôles ou mystérieuses. Comme ce lézard feuillu veillant sur le labyrinthe d'Alice au pays du Rivaux et qui reprend vie petit à petit sous les coups de cisaille des jardiniers. Un travail totalement différent, toujours une conception nouvelle, essayer toujours de l'amélioration du parc. C'est ça le but principal. Et au château, le mélange des genres fait loi. Ainsi, les œuvres étonnantes d'artistes contemporains côtoient les imposantes murailles médiévales, alors que les jardins mêlent l'orthodoxie française à la spontanéité britannique. Je trouve que dans notre belle région, avec des si beaux châteaux, si bien organisés, c'était un petit peu dommage de devenir trop sauvage. Donc j'ai pensé marier les deux et marier la sobriété française, la rigueur des tracés, à la liberté dans les plantations. 400 variétés de roses, au nom aussi poétique que Rhapsody in Blue ou Lady Hamilton, peuplent également les abords du château, faisant du parc le seul conservatoire de la rose parfumée en France. Ces fleurs sont notamment l'œuvre d'obtenteurs, autrement dit de créateurs botanistes, mondialement reconnus comme le français André Ève ou l'anglais David Austin. C'est donc avec tous les sens en éveil que le promeneur flânera dans les allées en quête, qui sait, de la rose parfaite.